che accogliamo il pubblico di Vigonza con un bel applauso. Fiamma Venezia. Fiamma Venezia numero 3, Alberto Damolin. Numero 5, Simone Conz. Numero 6, Paolo Pavassori. Numero 9, Enrico Pasin, capitano. Numero 10, Gregorio Fontanella. Numero 8, Marco Rosada. Numero 15, Alessandro Perricone. Numero 16, Giulio Burigana. Numero 17, Filippo Contin. Numero 19, Nicolò Scarpa. E numero 21, Riccardo Salvatori. Coach, il signor Emilio Greco. Gli arbitri dell'incontro sono i signori Ashmi e Barzon di Verona. Un applauso e buona partita e benvenuti a voi. Basket Union Vigonza con il numero 79 Pietro Montagnier, con il numero 58 Edoardo Sarto, con il numero 59 Gianluca Levorato, con il numero 60 Riccardo Gazzaro, con il numero 75 Giuseppe Lacetti, con il numero 77 Tommaso Gricic, con il numero 81 Eric Mazzaro, con il numero 83 Alberto Carper, con il numero 84 Simone Lazzarin, capitano, con il numero 85 Alessandro Barbato e con il numero 87 Eugenio Cassol. Coach, signor Giampiero Bulla. Buona partita a tutti! Bravo. Pippo, via Pippo. Siamo